Diplomatiyada yañı trend. Böyleliknen, içtimaiy ağlarnıñ qullanıcıları Ukraina ve Rusiyeniñ resmiy Twitter akkauntları arasında munasebetni adladı. Esas mevzu, Anna Yaroslavovna, Putin aqqında oña rus degen edi. Ukraina tenı orman süretinde ise Anna Frenk qıralınıñ qadını olğan vaqıtta Moskva tenı bir orman olğanını yazdı. Rusiye buña Büyük Novgoroddaki Aziz Sofiyanıñ katedral kilsesi ile cevap qaytardı ve slavân halqlarınıñ birligi aqqında mevzunı devam etti. Ukraina öz nevbetinde Simpsonnı çizgili filminden alınğan resim ile cevap berdi, onda film qaramanı Rusiye yazısı ile cedvelçikni çevire, o bir tarafında Sovet Birligi yazısı peyda ola.